Nyoe keuh gurèe satu-satu jih, gurèe Pak Aminullah Usman atau Wali Kota Banda Aceh. Na batat gobnyan gurèe, na pernah neutimot gobnyan gurèe? Hana? Pakriban keulakuan gobnyan gurèe? Ya. Kebetulan gurèe lôn nyoe geupeucaya bahwa aneuk nyoe na punya kelebihan mungkin, ya. Langsung rekomendasi lôn pindah otonom, kelas 6 langsung. Dia paling keu. Itu cita-cita Pak, peue cita-cita droe gurèe Pak di masa-masa SMA? Lôn pernah lôn sebutkan, watèe nyan di masjid, ya, kamoe sama-sama ngon muda-muda, ngon mimi kan. Ya. Nyoe lôn beujeuet beulagèe Pak Samsuna Mahmud nanti. Oh. Nyoe neukiban muka keu lôn, cara nyan watèe nyan Bupati Meulaboh. Dan didudokan jeuet keu Dirut Bank Aceh. Ya. Dan peue nyang lôn ucapkan nyan teujadi. Cuma gobnyan awai bupati, dudoe jeuet keu Dirut. Lôn awai keu Dirut, dudoe jeuet keu bupati, keu wali kota. Bang Rosli. Nyoe ka lôn dong bak saboh jalan meunuju u Gampông Seuradeuk. Nyan padit kilo keudeh hana kuduek. Kalau kujak ma kutanyong bak Bang Wan nyoe beuh. Bubena Bang Wan, dari Jalan Hitam meunoe keunoe nyan padit kilo hana nyoe? Dari Jalan Hitam keunoe u gampông, 5 kilo. Dan banmandum na dalam akai Bang Rusli. Syedara lôn nyang di kuta ngon di gampông, neujak keunoe peugah haba peue-peue nyang na. Ya, meunan troh keunan u halaman rumoh gobnyan, rumoh Pak Aminullah langsong disambot oleh warga gampông. Ya, padum-padum droe warga gampông, teumasok di sinan na gurèe seumeubeuet gobnyan yoh masa ubeut. Lheueh nyan na keutua peumuda, na Pak Geuchik. Teurasa teuharu bahagia, sigoe-goe geuwoe ureueng nyang ka sukses di kota atau nyang ka sukses dari bank ke bank, BPD masa nyan atau jinoe Bank Aceh. Ha, inoe takalon laju. Nyoe ni, rumoh nyang jameun, Tahun 70, paling bersejarah. Oh, rumoh paling bersejarah. Melahirkan seorang putra Seuradeuk menjadi wali kota Banda Aceh. Waduh, dan menjadi direktur utama Bank Aceh. Nyoe keuh gurèe satu-satu jih, gurèe Pak Aminullah Usman atau wali kota Banda Aceh. Guna trép gurèe bak droeneuh nyoe? Nyang lalu nyan pindah u keunoe. Nyan thôn padum kira-kira? 65 watèe. 65 sampai 70. Na batat gobnyan gurèe, na pernah neutimot gobnyan gurèe? Hana? Pakriban keulakuan gobnyan gurèe? Hana batat gurèe. Kon leubeh keu tiga udah. Kalau pernah kena beribu. Karena pernah duduk nah. Ya, rakan. Lôn tanyong bak gurèe Pak Amin, peue keuh Pak Amin watèe geujak beuet bak droe na pernah neusinot-sinot, na pernah geupo-po, hantom beukeuh. Na batat Pak Amin nyoe ubit, hantom. Ureueng paleng seumantik nyan Pak Amin. Nyang meunan geupeugah lé gurèe gobnyan. Ya, na rakan, watèe lôn tanyong bak bapak nyoe, peue keuh na teuingat neuh bapak bahwa Pak watèe yue ubit-ubit Pak Amin beureucéh keulakuan gobnyan, tingkah gobnyan, na teuingat neuh lam até bahwa Pak Amin nyoe akan rayeuk geunteuk atau watèe rayeuk, watèe dewasa geunteuk, sidroe ureueng nyang sukses di Seuradeuk nyoe. Na teuingat? Geujaweueb rupanya lé teungku nyoe, Teuingat hana, tapi bak geubayang-bayangkan, sang Aminullah nyoe watée rayeuk nyoe hebat ureuëng. Nyan meunan geupeugah lé Teungku nyoe, luar biasa cit Pak Amin. Tadeungoe lom seulanjut jih. Na meuri gobnyan umpama jih, "Yo, Bi, nyoe bak taeu aneuk agam nyoe, nyoe hebat jih, jih, nyoe jeuet ureuëng nyang droe peumimpin jih." Na deungoe, na deungoe meunan. Nyang keutinggai gobnyan hana, cuma dari catatan perkataan nyan, jujur peue-peue nyang jih harapan na dikeue, ha. Ya. Oh, luar biasa. Peue keunong nyan ka na dikeue. Ya, kayaknya na dikeue. Luar biasa. Teungku Lutfi, gurée seumeubeuet Bapak Wali Kota Banda Aceh. Jadi, nyan kalon pemirsa, jadi rumoh nyoe that geupeutheun, walaupun gobnyan sama sekali ka pernah geuduek sebagai Direktur Bank Aceh dan jinoe sebagai wali kota, tetap geupertahankan rumoh lagée nyoe jih. Apabila peureulée laén peugét nyoe bék. Oh, ya, ya. Oh, meunan. Lôn sebagai keuchik gampông Seuradeuk deungon geuwoe nyoe, salah sidroe syedara daripada kamoe ataupun gurée daripada kamoe nyoe, Pak Wali Kota Banda Aceh, kamoe sangat bangga. Sangat bangga sekali. Gobnyan hana tuwoe keu gampông walaupun gobnyan ka jeuet keu Wali Kota Banda Aceh, namun gobnyan tiep thon tetap berkunjung kepada gampông kelahiran gobnyan. Dan kamoe di pihak masyarakat Seuradeuk, harapan daripada kamoe, walaupun gobnyan kon lé, pikon warga Seuradeuk pada uroe nyoe, gobnyan ka jeuet keu warga Banda Aceh, namun kamoe meumohon bak gobnyan. Hai rakan lôn nyang di kuta di gampông, nyoe acara syedara akai Bang Rusli. Jeuet keu peue keu Direktur Bank Aceh nyan thon padum Pak keudua? Thon 2000. Thon 2000, Pak. Thon 70 lom baru sekitar umur 12 tahun. Jadi, syedara, gampông Seuradeuk nyoe na kheueh di daerah Keucamatan Woyla Timur, Kabupaten Aceh Barat. Ya, ilôn maksud tujuan lôn keuneuk jak kalon ureuëng nyang pernah sukses lewat Bank Aceh atau meunyoe masa nyan BPD. Ya, soe laén meunyoe kon Haji Aminullah Usman, SE, AK, MM. Ya. Nyang jinoe gobnyan keuneuk calon droe geuh lom keu wali kota Banda Aceh. Yo, insya Allah masa nyan bak taeu suasana gampông nyoe, na droeneuh jak sikula masa nyan. Na pernah neuwéng tangen ataupun na pernah neujak, Pak? Bagaimana, Pak? Kon hanya wéng tangen. Untuk menuju gampông Seuradeuk, nyoe harôh ék peurahô. Oh, mah. Jalan kaki jika biasa, ék peurahô, kemudian, nyoe ék keutangen nyoe inoe mantong gampông untuk keudeh, nyoe jalannya hanjeuet mandum, kayèe babé raya bak teungoh jalan. Oh, payah, jadi, payah ék tangen atau payah tulak tangen dah meunan? Payah beuet keutangen. Oh. Ya, tajak keutangen je, tapi dah beuet keutangen. Ya, payah beuet keutangen. Padum kilo kira-kira perjalanan droe mak sikula? Sikula ni inoe, cuma lôn sikula di town. Oh. Watèe ka lôn kelas peuet, kelas lhèe. Ya. Kebetulan gurèe lôn nyoe geupeucaya bahwa aneuk nyoe na punya kelebihan mungkin, ya. Langsung rekomendasi lôn pindah u Teunom, ék kelas 6 langsung. Di Belingkeuk. Oh. Ha, jadi dari kelas lhèe sambung ke kelas 6 di, apa nah? Di Teunom. Oh, di Teunom. Di Teunom, ya, Teunom, nah. Lôn min di Teunom. Sekolah MTsN Teunom. Idéh selesai. Oh, meunan, Bang. Thon 69. Thon 69 lôn ka teubiet lagi. U gampông Seuradeuk. Apa? Nyoe kira-kira na meu-2 thon ka lheueh. Masa nyan, gobnyan mantong jabatan sebagai wali kota di Banda Aceh, ya. Taikuti laju beuh. Perjalanan pendidikan nyoe kan na menuju cita-cita, Pak. Peue cita-cita droeneuh, Pak, di masa-masa SMA? Lôn pernah lôn sebutkan, watèe nyan di masjid, ya, kamoe sama-sama ngon muda-muda, ngon mimi kan. Ya. Nyoe lôn beujeuet beulagèe Pak Samsuna Mahmud nanti. Oh. Nyan neukiban muka keudroe, cara nyan watèe nyan Bupati Meulaboh. Dan didudukan jeuet keu Dirut Bank Aceh. Ya. Dan peue nyang lôn ucapkan nyan teujadi. Cuma gobnyan awai bupati, dudoe jeuet keu Dirut. Lôn, awai keu Dirut, dudoe jeuet keu wali kota. Oh. Alhamdulillah kan. Ya. Jadi peue nyang ucapan lam siji nyan, terwujud. Ya, memang teuingat that lôn, peugah-peugah bangon. ya. Jadi, dan lôn sangat bercita-cita kuliah di Fakultas Ekonomi. Watèe nyan. Dan sangat suka, sangat galak lôn kiban cara lôn beujeuet keu manajer Persiraja. Oh, nyan luar biasa, luar biasa. Labi-labi ureueng meukat ngon tukang, nyan banmandum na dalam akai Bang Rusdi. Nyan kheueh perjalanan Wali Kota Banda Aceh, pemirsa, atau perjalanan kehidupan Bapak Aminullah, sidroe aneuk gampông dalam klek trok nyang keunoe bak takalon bak tajak mantong, ha. Jinoe ka lumayan lah tajak ngon roda peuet, walaupun bagi cara, tapi masa-masa gobnyan jak sikula tadi, sang-sang cita-cita nyoe putôh teungoh roh. Tetapi cita-cita gobnyan lahé thôn 58, ya, 58 lahé. Sejak sampai dengan 2004, sigohlom damai. Ya. Nyoe, sinoe cit hana listrik, sejak Nabi Adam pun hana listrik. Artinya, lomba bupati, pejabat bupati, watèe nyan Pak T Alamsyah, lomba keunoe, lomba gah Pak kalon gampông kamoe. Kebetulan na kalon kabel-kabel listrik, nyan kon kabel listrik, lomba kabel jemuran. Coba pikir mana, Pak? Jadi, lomba gah lôn, insya Allah, peue nyang kureueng, kebetulan pasang tiang, 250 juta lôn teubiet péng, pasang-pasang tiang-tiang, lôn pasang tu, kan. Dari gunong ni, dari 2004, ha? 2004. Watèe 2005. Kita 2005. Ya. Watèe damai, ya. Ya, lah damai, ya. Pasang lah tiang listrik baru. Jeulaih, syedara, jinoe takalon ju suasana gampông Bapak Aminullah Usman, yaitu gampông peue nan keuh, Pak? Seuradeuk Woela. Seuradeuk Woela Timur. Woela Timur, kecamatan. Na teupeu arti Seuradeuk? Hana teupeu, Pak. Seuradeuk nyan dulu dilèe susah that jak keunoe. Oh, Seuradeuk. Garam gapa, lapar. Oh. Seuradeuk. Sambil lapar, mi bahasa Indonesia. Apa lah? Kan Seuradeuk. Ya, sira. Sira apa? Sira, sira. Sira apa artinya? Sira ya, yang bahasa Indonesia, Pak. Garam, kan? Deuk. Deuk, lapar, mi. Berarti garam? Ya, garam, garam. Sira hana ureueng jih nyoe. Itu artinya. Oh, ma, nyan garam pun tidak ada sini dulu. Jadi, makanya ureueng jih le ureueng sakit. Ya. Aku, ya kan? Gong istilah jih, ya. Karena garamnya hana inoe. Nyoe karena nyoe lam jih nyoe. Gunong, sungai, gunong, gunong, gunong dalam lagi lamon tinggi dia. Oh, benar. Ureueng-ureueng lagèe droe na dalam kecamatan nyoe, Pak, nyang jeuet keu pemimpin atau jeuet keu peulah mantong? Bah, ka hék taba awaknyan mandum, ha. Cuma hana lom lah rezeki lah. Benar. Cuma na Pak Ramli di sebelah nan tu, Pak Ramli. Oh, Pak Ramli, bupati, bupati ureueng inoe jih, Woela jih. Ya. Wah, luar biasa Woela nyoe, pemirsa. Hebat, ya. Luar. Ya, rakan, Pak Geuchik pih cukup gab dan mantong muda, Pak Geuchik Seuradeuk. Luar biasa, bahwa di Pak Geuchik cukup seunang geuh karena Pak Amin sering that geujak saweue gampông Seuradeuk. Meunan. Jadi, walaupun Geuchik ka geuakui, ka geupeugah bahwa Pak Amin nyoe kon lé warga gampông Seuradeuk, ka jeuet keu warga Kota Banda Aceh. Walaupun meunan, terbukti kebaikan dan kesetiaan Aminullah Usman nyoe kepada warga gampông gobnyan, watèe tawoe karena di hudom lé warga di sinan. Karena bertepatan woe pih teungoh buleuen Maulid, na dua macam agenda woe nyoe. Agenda nyang pertama ilèe meunurot lôn teupeue na acara pesta perkawinan. Lheueh nyan na acara Maulid. Jinoe tadeungoe laju, takalon laju suasana dengan péng gaji gobnyan. Tetapi contoh takalon inoe, Pak Wali Kota Banda Aceh. Gobnyan walaupun ka jeuet keu wali kota, tetapi perkebunan tetap geupike gobnyan keu masa depan. Nyoe keu di sinoe mungkin untuk menghidupi aneuk dan cucu gobnyan ka ukeue enteuk. Kon geuharap bak gaji. Mungkin lagèe nyan, Pak, kah? Ya, mungkin. Yang lebih penting, ya, masyarakat bisa bekerja. Ya, tu. Masyarakat bisa bekerja. Gobnyan pih na masa depan kepada keluarga gobnyan lom. Nyoe meunan, Pak? Ya. Ya. Ya, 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 ya. Jadi di likot lôn na keubon pineung. Ya, na keubon pineung, ya, keubon pineung meureuti siep lôn. Inoe ka tajak kalon laju, Pak Aminullah geujak kalon keubon pineung nyan. Ya, syedara. Ya, rakan, nyoe ka troh dalam lampôh pineung. Nah, troh keunan lôn kalon teuk bak pineung kupeugah ka kuneng-kuneng dum boh, ya. Leupah jai. Alheuh nyan di dalam lampôh pineung nyoe, ateueh tanoh bukét. Di miyueb bukét nyoe, nyoe méuh mandum-mandum nyoe. Na nyang dikeue halaman lampôh gobnyan, cit teungoh ikueh icok méuh, icok méuh. Teutapi adak meukueh méuh mantong nyoe ka sép péng geuh. Teutapi nyang keu lagée peureunah kutanyong ilôn, pakon droeneuh Pak Amin mantong neucalon droeneuh keu wali kota untuk kepala pemerintah di Kota Banda Aceh. Sedangkan droeneuh nyoe kon méuh mandum-mandum, neupeutimang méuh nyoe mantong droeneuh ka leubeh péng. Ternyata geuseuôt lé Pak Amin gobnyan kon tujuan memang untuk jak mita péng semata untuk memperkayakan diri. Teutapi geuduek gobnyan kepala pemerintah Kota Banda Aceh untuk memakmurkan warga Kota Banda Aceh. Ya, ternyata dan ka terbukti takalon watée pernah geuduek yoh masa 2017. Na padit thon geuduek di gobnyan ka Covid-19. Tetapi hana terasa bahwa gobnyan nyan bekerja di dalam Covid lagée nyan, tetap geuperjuangkan untuk masyarakat. Nyoe geukheun saboh mu nyang ka lheueh bunoe geupot, nyoe pot nyang keupeudigoe ka panen, Pak? Makanya lôn jak keunoe nyang Oh, jadi nyoe panen nyang perdana, Pak, ya? Ya, panen nyang perdana. Tapi boh jih bego pineung nyan kon, Pak? Di pineung Batara nyoe teungoh terus besar jih. Jadi itu kan, kalau nyang ka rayeuk dia. Jadi dia semakin rayeuk nyoe kan.